Agi chwrai phuru ano yakar kwlangkha. Ang babo koyek din yakar kwlangkha. Tanai ano babu ama bo yakar kwlangkha. Tabuk ano sob chubainai. Ang tabuk sobai tongsinai. Ano sobo porisinai. Ano sobo maya khaisinai. Ano tei kebo ang babuni sai tei maya khainai kwrwikha. Ang tabuk sobai tongnai. Ang kisa chubabai lukurok. Jetha kwlaio parani hisab. Parani hisabe. Hwnkhe bobo hai khe bong nokni gothona rok bobo hai? Bongni gothona hwnkha ang thasing saka bwla waisa borok to songsar khlaikha position khaikha 10-15 bosor kotor. Kunu songsaro obo sakri akukri hino palaita tuli phaimani. Palaita to mane yagulo porjonto se buma eko 3 bosor wngkhana, buma thwi thangkha. Tai bo chwrai bipot o, chwraini bo bipot. Abo se tabukle bupha se thwisai se thangkho, tai o chwrai to palok phano ekdom koiso putro khlaiwi, oro bono bade tade khlai ekdom phutu tutu khaibai khaikha o line. O line khaima phole laga se tabuk hai. Eko chwraini kaisa bobosotni bagwi bini life no chwng ma hwno. Tamo khai bo borok wngwi jibono bachai phainani nangkha. Nangrana se nango chwng. Maya khlaiwi, doyal khlaiwi, jekunu mohotwi khai khlai rwnani bagwino ani mote kha asa saptwi ma tongjak ta borok. Joto khibiri me Tabuk kebo kwrwi khe ta bini na chwrai? Tai ke se kwrwi kha, ekmatro bini kaka so, bini kaka kaki to abo romdi songsar alaka, position alaka khlaijak, nukhung khlaikha borok. Nukhung khlai aswk din tongma phole sa hai khe ba. Aboni bagwino bini bagwi bari bari bwkha yokjagwi tongkha ta chwng parani luku song. Aswkno kok ani. Nwng khe bini thago da kwlai? Ang bini jetha kwlai. Chwraini se? Chwraini bini jetha kwlai. Oh. Ani apon bara kwlai. Hwnkhe chwng tin pas baini tabuk bo okora ako bwrwi okora tongo, hwnkhe bo khai bwrwini yakrai garokta. Ang khe jotoni kusu. Hwnkhe tabuk nini darani chwrai khorok bwswk tongmani? Bini chwrai khoroksano chwla. Je khwnai mankha bono to palok tumna hwnwi tummani. Abo khai kok phaino palok tumjakmani. Tabuk bo sabo tongnai? Bini ma khe bo bahai? Bini ma khe? Bini ma, oko dak bwsai se, oko bini buphang se swkang thwikha ta. Bo hwnkhe tongwi thwikha ta. Nini bachwi khe? Ani bachwi ta. Nini dara khe buphuru thwimani? Dara hwnkhe thanai sonibar dino, tarik abo thanai. O koyek dino? Koyek dino thwikha ta. 14 hangrai ni, roibar dino ta. Hwnkhe tabuk bini chwrai khe sabo bai tongnai? To chwng ang bai ni ma tong hinai ta, bini dara. Bo class pori emne khe? Class 2 o Khumpui Academy o ADC, ADC. Bini porima rok bo bahai? Porima le khe kaham no pori bo. Bo class 1 o tongphuru division rok narwkha. Dak bo bini asamani teibo division twlangna hinwi bo asa tongkha. Bini asamano puron khai rwmano. Chesta ma khainani ta. Bo se porinai bo asa. Hwnkhe TTADC ni hoite norok je khwnakha kunu kok sa sakha kebo? TTADC ni khle khwnakha. Hwnkhe borok kisa bono chubana hinwi sakha. Tamo chubana hinwi khwna? Bono iko porinani kamung chumung bebakno hostel tostel aborok borok chubana hinwi sakha. Je nangmani? Je nangmani. Norok nok ta bo bahai uansuk norok? Chwng mansukma ba chubai mankha ba chabo. Hapang rok ta ADC hapang. Hwnkhe khe kam bo khlai manliya. Tamo khe bono ang bo bwrwi twtwi saichung bono pusiwi poriwi porwi tonmanai. Saichung o bini thago bo thwikha, bupha bo thwikha, buma bo thwikha, hwnkhe ba ang saichung bwrwi se borok buini kam khlai chai tongjanai, ang tamo khe bono wngkha khlai manai, chubachu khlai manai. Bono manglak.